Poihangmi to present and to give away the memento. Avel in hin sim doh ding tin, kipa thilpeh presented to Pa Mangminthang Haokip, Manager, MSPDCL. O Ka Ngai Ngei E Kuki Short Movie Releasing Program a na phat mantam tah ahin pedoh a, Guest of Honor a nei jal a nahin panpi jing uvin, na chunga ka kipa nau asang in. Hiche memento hi ngailu kipa in chih thilpeh in kahin pe uve. Pathen in na malam hinkhoa phatthei boh jing hen. Director Chingboi Hangmi, presented by Sanggam Copper, producer O Ka Ngai Ngei E, date 25 July 2026, K Molung Village Hall, Sisipur District. Ka kipah e, hiche keima in, director hina in, Guest of Honor pa, hiche memento hi pe kate. Hola na be pi ute. To be followed by speech. Tuna program host pa masa be sin sa pa wan sei ni da ka ti ti ni tua. Ka confuse ta. Ipi le, tujan program a Minister a ipanpi u, Reverend Pu Kamleng Mama, Rol ma kamunpi ta ahin, Pu Chief Guest ahin. Kei hi guest of honor ni tu ham kati le Council President ti kei he thei pon. Pu Chief Host ahin, chule special guest, VIP, nu le pa, pu le pu, u le nao, nabonchauvin Pathen phat pha eipeh uva, tulai tah gal, inampi u dinmun gal khoh thei jongle, eiho in, sila tabanga phat hoi phat pha eipeh jiuvin, Pathen thangvah lou thei u ahi jeh in, Pathen thangvahna kahin pe masapen u ahi. Kagel a, kangaito a, ahile, tujan program ihin mandoh na thei diu va, anu langa background a thil na hin tong a, Nu Chomneo in, atahsa dammona jalkhun a, aum lai tah a, ahinkho phat chesa ho agel a, ahinkho manlut dan ho, aji acha ho agel a kona hi lai katah a, ahinna pumpi a hi, ala hi ahin jih hi ding dan ahin. Chu hi kagel a kangaito hin ama a kon in kalungthim a hung kilang khat chu hinkho amanlut dan, Pathen in mihemte ho hi ahao avai, alen aneo bonchauva thakhat cheh a blessing phatthei vangbohna eipeh u hi hinkho hi ahi e. Hiche hinkho hi aman jong amanlut dan hi atahbeh a ahin geldoh a, hichea kona hi ahin sim hi ding in katahsan in. Ama keu hilou a, einneipu jeng in jong ahin support na hitabang program ho jong hi hung um thei ahi jeh in amani chunga kipa thu kahin sei ahi. Hichea kona kahin seidoh nom hi thil ni leilei kahin sei le, khatna hin, nu le pa, nupa ho, inchen louchen semna, chate semna a kilungtoh theilou tahtah inam sung uva um in, kei jeng jong hi, kei jong hi kahi hon na, example a chu. Hitabang a hi tuni nikho hin hiche program imanna uva kona hi jildoh thei a kagel chu nupa kilungtoh ding, ichate Pathen in gou lah a, amantam pen ichate ho hi tahsa lhagao a semdoh a, houbung sung, ikhosung, inam sunga dia, nikho khat tengle mi phatchom mi sahdoh ding hi, amani tujan program a Nu Chomneo le einneipu a kona kajildoh khat ahi. Anina in, khangdong ho, nungah ho hin tin gollhang hijongle ahinkho a value helou hel a, khamna thei a kimolsah hon jong, tuni jan a pat a hi, amani kilungtohna a kona hinkho a value dan ahet uva pat a hi, hinkho hi Pathen in manlu tah a eipeh u ahin, kamoh manchat deilou ding ahi. Khangdong lai hi, Pathen lungdei lama hinkho kaman a, kanu le kapa houbung sunga dinga, nam sunga dinga hi ka invest ding ahi, ka phat hi invest uva le hin, khonung tengle insung, houbung sung, ikhosung uva dinga, mi phatchom tah, nampi a dinga, khompi a hi pandoh thei ding ahi ti chu kahin seidoh ahin tin, kei jong ihung ti uva chu kakiphalam thei jeng in sum neilou toh, kei jong na ning seo chu, ahipoi hahsa me jeng kati nei la, in a, chai jong ma chu ada jing jong kahet lou jeh a chu kei jong kisong lang sasa ahi, kahung hin tin, sum lang le chang kanei poi, hijongle ngailutna jal a amani, hitabang, chi short film kisan jong ahin semdoh hon jeh in, ngailut vetsahna a, kahin ti khamkham hi amani jong, kipa vetsahna a, eihin lahpi hon dingin, temna kahin nei tin, hiche chu keima phat, hung kichai ding ahitai, ala thei penpen in, hung la hon le chun kipa um inte. Thank you. Iti pia uvite.